Kapane kasuk song kebu yabo bobo hani busa bosong ni thuino Delhi hastewa kerang busab ni rung srengui bobo haino TSF kesam phiaba bodol alkangui mano phiaba bosong no bobo haini bagai democracy rules right tongo borok bo thungle hapane haba ongkhornani obo haikeno kobangma ongkhor lai no tini monin potro joma dilaijak nomoni soni laijak nugui mankha sing arawo bobagra batidul jane bisindui tipramo thaboro haina dole mole phai relai mani yang obo nohori mantong hona Jalering bosti kuplung highway nangjak borong ni karikota rono logiti sini borong gonang bilu jamatia o 11 Krishnapur constituency ni prathi busuk jokti lukrok obono logirino sung nailainai puila bini khub ni kok nahalai lamsagono sarangari channel haban ko borong gonang puila belai na hambai sarangari channel no bobo hai excited to joto no football thingprobo mojano hake kisa excitement tongo no omo kaham nervousness man kisa kaham no lokhon no but I'm sure je ang wansogo ang khaklayo chini o 11 mohor ipur telemar borok joto na ang mai tongo na ang wansogo ani okra sakarne ashirwad nawi na tini mojano karka orok je chini against fight khaye rokbu ke buya jaite gusti se tibrama thane prarthi phane bo ani dasong se haba na bona salamo jogo dasong all the best youth tongo chin loge tongo chirawo obo judgment khaine yanke ishor simi judgment khaine ishor sabo ishori kwani o lukuro ambagai 11 mohor report telamura zindabad cheng jora kabang na haya jora dini rangsang ni jora tini belai nangku mani haine bagi cheng tai khoroksa TTDC hapang nei bobo khoroksa nominated MDC belai respected chini sar boyes ungkha thungra hapani haba ongkhor mano kabang ma motok ma hiyok ma sijak chini borong manang kok thai kholoi kok sana kurung sar suja suji oron thangsi dai bisi kolomara mai BJP haparon BJP ni thung bodolo piaba jeng kisa kok khona mani nani kaisa confirm tongmani jeta halahali aro tabu tai khorsa thangmani kha bobo hai bukhabai anale buskani rawasi dongle राजनीति वो बखाबाई खांका बबुमुख से पेलिया राजनीति बखाबाई ने से ककरी जतो दिन बासी ततो दिन सिखी बार शेष नहीं हुआ है कीप ऑन द फाइटिंग ग्राउंड तो ना नंगाई आं तब औरो फाइका माने बिल्लू जमातिया पास माने विद्युत देवन में पास अबांसियो tai kaisa tripura mothani je thangkha khorokni thangkha ticket confirm buskango 2800 oboto kubui nugui tongo bui norokni BJP ni kasam leader rok jebabe kosto khai thangoi rok bakhara baileno na tripura mothani leader rok to samnina thangtei kwakte aboto kubui kwakte thana henge ekmatra BJP no thango aron thango o bhai tabu tripura mothani borok BJP ni borok no satok pitok khlai phana salsa sakang phayai 10 tao join khlayo 11 tao ticket mano I amti rogni bagai borok rogni sungmung tongo kintu राजनीति ni decision abo byakti decision ya dol ni decision no राजनीति ni decision tripura ni kotor BJP netarok दिल्ली ni BJP kotor netarok je siddhanto khlaimani abono sung bokhrok ruji nanan dorkar abono shrinkholito party comment kabang ma tongo borong nang nang kasam leader banon sungsine okogno roman script no tui kabang ma राजनीति issue mu aboto kubui chongmari gana hanga khorchong layo chongmari beke pogoi thango nungle abono ni bai thang ba nung saput daklai abono roman script ni byapare khe ang tai sanang musong yage na ang saka haifan nung sungka ba je tripura ni borok je naibani abono ungnai ang byaktigoto musung phano ani dol ni ideology abu kuri hingkai ang dol baino tui kochok mat belakena ambai media takukno sing fight CPM baya tabuk sing main kini fight tripura mo thabai sing o jagao 11 telemrawo sing ground report sing sanai ang ekjon 29 Krishnapur ni mondol GS torof theke ang sanai kini 29 Krishnapuro sing kunu channel lokhon ya sing jefana sing oro kopalai khainai kini takuk biluno sing kunu daud krei sing je fan borok fan thonthot o jagao borok ni samung khaimani hamya karone no
chini Komol Babu orni je iye mungnai bo kiriwino bo bini oro sidnaregla glia ompini je ajagawo bo thangkha jengkuno daud kerei ketaw je sekpan tu phaithong chini di omthai hinei oro batai phaika bini background joto o lokoni o orni joto saimano kuno kirina kerei jeng go hariroi jeng bono hariroi jeng bidai khaye bono rohonai chi chini BJP jekhano apply khainai chi বদল কাহিনী ফানসদনী খাপানি খাচুক সং পিয়াবা ময়দানো অংখরমানি ইয়াগুলো চৌমারি পাই নুকলাইনাই সাবা আচু খামপ্লাইমান লুকরক সাবনো রিনো মানজিতনি Irignai naithok irignai hamjangai rongni bagai naithok tei quality kaham irignai tabuk hatiwo bele rang klaibaino manthugui tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisha kanboro manthogo ketal jorani machine bai takja naithok bumulni palini irignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirita tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanboro phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal noknino rignai risha wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirita tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa Kokdung number 87878315552 oblique 825891971 oblique 8119938 548